อารมณ์แบบมิงลาบ่าเปียวเสียได้อะหมาจี้ดอชื่อได้แต่แม้บะมาลูโซดอแลมะเน่จู้ซาไปมายีถ่าดาชื่อบาเดตะคาตะลีอเปียวบ่ฮู้เบ้เนอ่าสาสกาดิผิดต่วนแลน่ะแลไปบ่าลุเนาะดิเนี่ยติ้นดอยะชิลเดรนมินิสทรีโกโกซาปิ้วแลดิมายัตติเปียวโซยะตอจ้องอ่าขุนเยตึกกุญอยู่บาเดอถุยๆมาเปียวดอเบ้เน อุสวะปรมะสวนนี่เนี่ยกะเลดิเกตั้ววิญญาณยะโลอัจฉิมยะโกปะมาณะปิ้วยะอะเลเนี่ยถาพุตะหยอกชิ้นสีด้านโกไต่ต้นฉิมบาเดอารมณ์ติถาจาเดอะตันวิญญาณวิญญาณตะคู่ชิ้นสีด้านกะตันโพตุญีดาဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာအရှိမထိုင်နေတဲ့ကလေးတယောက်ချင်းစီတိုင်းရဲ့ဝိညာဉ်ကအမျက်ဆုံးသောယုံကြည်သူတယောက်ရဲ့ဝိညာဉ်နဲ့တန်ဖိုးသူတာဖြစ်ပါတယ် ตามอาภิเจนเราก็เปี่ยวซ้องตัววิญญาณด้วยตัวอลุญาณนี่จ๋าเดปัสสันดิอะญาจีกုံคกုံแค่พูดเดอลุดิอะญาจีลุไปเปี่ยวซ้องตัววิญญาณด้วยตัวสุตองไปจ๋าบาเดดาใบแม้เปี่ยวซ้องตัววิญญาณลุเปียวเดคาเบเนวามะกะเลดิโอมีนหยองแลสอดาเจนเราเล่มะทองคันชินบาวกะเลดิแลเปี่ยวซ้องตัววิญญาณแท้มาปาณีบาเดตะชุกะเลดิปาบาเดลุ အဲ့လိုပြောတော့အဆိုးမြင်တာမဟုတ်ပါဘူးအာလူကြီးတွေအတွက်ပဲ focus လုပ်တယ်ဆိုတော့အဆိုးမြင်တာမဟုတ်ပါဘူးဒါပေမဲ့ကလေးတွေကိုလစ်လျူရှာလစ်လျူရှူထားတတ်ကြတယ်သူတို့ကိုပိုအေးမပါတယ်လို့ပြီးတော့တခါတလေမှာသူတို့မှအချိန်ရှိသေးတယ်ဆိုတဲ့အသွေးတွေရှိတတ်ပါတယ်အဲ့လိုအချိန်နဲ့ကျွန်တော်တို့ကအာကလေးတွေကိုလစ်လျူရှူထားချက်ပါတယ်ဆိုတော့ ဘလိုလို့ရမလဲဘလိုအထီးရောက်ဆုံးအရှင်လင်းဆုံးနေလန်းကတော့မိဘတွေကနေပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာတိုက်တွန်းခြင်းပါတယ်ကျွန်တော်ငယ်ငယ်တုန်းကဖရာเจ้าမှာဖရာရဲ့ချစ်ချင်းဖရာရဲ့မေတ္တာကိုကျမ်းစာအကြောင်းပဲဖြစ်ဖြစ်ဖရာเจ้าမှာကြားထားရတဲ့ပါစတာမြတ်နဲ့ဆရာဆရာမထံမှာကြားသမ्या ကိုပေါင်းချင်းတဲ့မိဘထံမှာမိသားစုထဲမှာမိဘထံမှာကြားရတာပုံများပါတယ်ကျွန်တော်ရဲ့တက်တာထဲမှာ လူငယ်တယောက်ဖြစ်လာတော့ဘုရားသခင်ရဲ့ဘုရားသခင်ကိုတည်ကြွချင်းဘုရားသခင်ရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ကိုနာခံချင်းဆိုတဲ့အရာကဝိညာဉ်ရရမှာအယံကိုယဉ်ကျက်စရာအကြောင်းဖြစ်စေပါတယ်ဘုရားသခင်ကိုတည်ကြွချင်းမှာမက်ဆေ့ပေးတဲ့ကျွန်တော်ရဲ့လက်ဦးစရာဆိုတော့မိသားစုတွေဖြစ်ပါတယ်မိဘများကလေးများကိုကျွန်တော်ကဲတုတ်၎င်းကျမ်းပညာရှင်ကြီးကဲတုတ်၎င်းဖြစ်စေလိုပါဖြစ်စေပါလို့ကျွန်တော်ဆိုလိုတ
ကိုအပိထားတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီလိုသူတို့ကိုဖျားသခင်ရဲ့နိုင်ငံတော်ထဲမှာဆွဲခေါ်သွားဖို့ကဆွဲခေါ်သွားဖို့အတွေ့ဖို့နဲ့စိတ်နှလုံးတွေထဲမှာဖျားသခင်ရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ဖြစ်စီပေးဖို့ကျွန်တော်တို့ရဲ့တာဝန်ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့တာဝန်ကသူတို့ကိုယေရှုစီခေါ်လာဖို့ဖြစ်တယ် ယေရှုအတွက်ကလေးတွေဟာအလုံးပဲယေကြည်တာဖြစ်တယ်သူအနာမှာထိုင်ဖို့ကလေးတွေကိုဖိတ်ခေါ်တယ်ယေရှုကိုယ်တိုင်ကဖိတ်ခေါ်တယ်လမ်းဖယ်ပေးပါကလေးတွေကိုမောင်းထုတ်ပါနဲ့လို့ပြောတဲ့ယေရှုဖြစ်ပါတယ်နှုတ်ကပတ်တော်ကိုကြားရဖို့ယေရှုကအလိုရှိတာဖြစ်တယ်ယေရှုစီရောက်ဖို့သူတို့ကိုလမ်းဖယ်ပေးရမယ်ယေရှုစီကိုခေါ်ဆောင်သွားရမယ်ယေရှုအနာမှာသူတို့အတွက်နေရာ ရှိစေရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်တို့မိဘတွေရဲ့လူကြီးတွေရဲ့တာဝန်ဖြစ်ပါတယ်ဒုတိယအနေနဲ့ကလေးတွေကိုဆုံးမသွန်သင်ရမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးနည်းနည်းပြောချင်ပါတယ်တုတ်တန်ကျမ်းနှစ်ဆယ်နှစ်ငယ်6မှာသူငယ်တို့ရလမ်းဝန်း၌ဆုံးမသွန်သင်လို့တုတ်ပြုလင်းသူဒီအိုတော်အခါထူလမ်းမမလွဲလိုက်တော်လိမ့်မည်ကျမ်းပိုက်ကိုကလေးတွေအလို့ချက်စဖို့မဟုတ်ပါဘူးဒီကျမ်းပိုက်ကမိဘတွ
French revolutionist Napoleon ga pyo phu de Luso the world is suffering a lot not because of the evil of bad people but because of the silence of good people Kaba mie chi ka lu so dui so yit chin the lu kaung jin nyein ni chin ga loga ko yu so
Yusu Achintan Side Lupiodora Pide. The Hadali Ma Kalidi Mara the Kukulomides with Miba Bekania Tuntinsia Pibade. Dinima Kalidi a chimpiada Tuntin Lumayara. Machimem in Puta Daris, Twikabu she in. So my moorin at Kabata Wunga Media de yet. Swellan se muchanko be a pitinsia mohobabu. Miba ne a tin dog and a galerico opoma. Macanco, Macan who piet piet tata shillings or taupia yama pibare. Miba ne a tin dog poma tawin a yechi bare. Media the hugo be a pitin lumia babu. So miba de yet silence pitchinga. Turopoma pupima harm pisi bare. Amago Mari whom a piopia chinka, Mayun chinne duzeco chin sedane at Dudu Bear. Chansa tema piore, Kalitung at Yako Lanlue sede to ga, Dilu lumio at twelve, labin night chasum chauco, swelly net netto pinle night, Nimio chinko kayali, and neta yu gong e lo yeshu biotade. Amata hugo, a malo mapio chinka, a soko lo kinda net Dudu Babe. Duroya taut ayatayau chin si dai Sunday school room de phi phi children church service phi phi camp de shi de kha ma le mi ba de ka ni po pe ba yesu na ma swe kho pe ba yesu ne ni aw swe kho pe ba tai twin pe ba lu tiao chin si dai ye gao ma bla ta khu ba ma ma shi bu ma sin sa be bla shi ni de so da ma shi bu lu tiao ye sait ma bla shi de so da ba ma ma shi bu bu So, the Lutia Yesema, no capa domashi in the child logi a yade, she there, so that pin nine day, pide. So, the Kalidio, no capa domatai tunyan, Kalidico, no capa domatin pay in. Duro said him, no capa doa, a cha, the cha, a mia yishida, so that good in it in there. So, own out the hoo, gown the hoo, soma, bala, mashi, poo babu. So do no kapado ko tet twin ya aw ta cha ha ri ma win khin ma lu ka le de nge ro ma pin so ma twin tin cha ya aw no kapado na thong de no kapado ko na ma thong bu lo tin pe a no kapado ko na thong da kaung de na ma thong da ma kaung bu se se ma ko na thong da kaung de na ma thong da ma kaung bu so de a phit di lo simple term le de yo yo le de phit ni bi ma ka le de cha aw Miba Bekani Tun Dinsia Lura Pide. Now, so one in it. Now, so, Dutia, now, so. Dutia, now, so one in it. Genonet, let Duello put a Siamari along, go go and go and use him by there. Siamma, Siamma Nuam Kek, along, Siamma Nuam Kek, let Koti Chi Jujaya, Siamma Grace, Siamma Grace Shila, Siamma Grace Le. Angetama kuni pide leko tipi ma gompiu chaya aw piro dini mala nai bu sema kimboi le shi de tuwa ro na la chocho law ka yet tuwa de tuwa le ta nit ta wel law chano ro kuni tuwa ra phit de tu ro ye service college chano ro appreciate ba de di ma shi de sema blessing le begin atang ko tin pi ra phit ba de yan be chizu tin de phya thakin kaung chi pi ba si Genoro yet, tin o siama pida siama sanem le Sunday school meeting daima advice han in a pawin pima siama de kalidu etwet meeting shi daima two personal prayer ma let him there. I met meeting shi daima kalidu etwet siama de ayambe a chain baby ma su down pida siama piba de leko di gompu jaya on siama. So, along this hard time, bad year, my general, bowing ya, chinga, general, taswan mu, low nine mu, low tam mu, a swan a year, jam, ho babu. Mason linde, ane cheddi, a mu shiba, de sia sia ma daima. Dabi me, piata king ye, mia maudoma, sele bowing nine poet, ne ye dine a tito, kum aku, pito, piata king ye gondo, ku chiman bade, miba beka let a hatali, nale pide, sema de at a hatali, Kalidio supide hama mi bebakani le nale pide sura mi bade ko le yambe chizu tin bade sura asomta ane ne chinaro volunteer ko chinaro lai le phe kho bade children ministry ga ni amu do
Sangpo setan sesi de turain pawin pho dia ni phik kho ba de sia sia ma re to maho a tin do sia ma si ko le saka to pyo a saka pyo pi ma tai pin swe nwe cha ya a long ko pawin se chin ba de lai lai le le phik kho ba de phya shin ta ywe kaung chi pi ba si